kha ganang borok bono je mansuk sang mantui kesu balaija prai lakh kaisa ni saka ko ke bono apro payment khaite isa din babu khataro kala nahi ran sukma apuno jora rilia kaito bono na zaklia na gai jadi antui gangwan suma gai au sungjotono saibano sungjotono salsa o sungjana yakri mathango phiaba sung borok aboni gosi naharmaya omor kisao 2006 asainai tang 2025 o sungjana yakri thangmani phatsa khlaino o sungjana kibui thangmani abono sung gosi naharmaya phiaba tamo khlainai kaitorse yak soi tlang hongkai sung borok tamo khlainai kaitorse tlangmani ba kaitono bono morakai toninai aboni bagai jorao asuk omor kisao sunu yakri thangman bagai sung khak khamlayo mukti khlailayo haibano kaiton thani se botongoi daba khat hibano khak khampano mungsa khlaina kare kaitor se bebak abon bagai tini bini bono simalongo thangai khombok laimani botini bon tini condolence service ang bini bagai kaitor thani suribo kaitor bini pholano moragai naikoroi tiduloi chubai tongtung faidi sung aba kathang tongpro kaitor lobore sapano sakhnai layana bini khorang katui bai khlai boro sapano
Bye.